والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، قال الله تعالى: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض، يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن قوله تعالى: ومساكن طيبة في جنات عدن. قال: قصر من لؤلؤة، في ذلك القصر 70 دارا من ياقوتة حمراء، وفي كل دار 70 بيتا من زمردة خضراء، إلى آخر الحديث. اللهم طهر قلبي من النفاق، وعملي من الرياء، ولساني من الكذب، وعيني من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. معزز حاضرین، قابل احترام سامعین مکرم، میرے دینی بھائیو، Allah pak tabaraka wa taala more edde onoráre musolman banaiyóre duniyar mazé fathaiye. Te añárar bútore Allah taala ye tin tabka goríyore banaiye, kessúre morotfuain banaiye, kessúre maiyafuain banaiye, kessúre gurafuain. Jobse añára, añárattú húñc akol óiye hé, ettó lóti añára dekí aiyír, fúniyóre aiyír de, hár bosór de asé, bosóror cúrur mazé uggúa mordom cúmari hoiyóre manúic gonar uggúa de asé, sistem hár duniyar mazé asé, zibá añárar decór mazé sútin saik hoitó. Íbar mazé manúic gone, morotfuain hozon asé, maiyafuain hozon asé, gurafuain hozon asé. Íba bana héçe no, fura duniyar mazé asé, kintu añárar decór mazé zulúm hísafe goittó, thiañ loitó, befordogi goittó, duniyar mazé héndilla no, duniyar mazé kanun mozin goittó. Toi fura hár zomanar mordom cúmarir mazé e hotágan zahér óiye de ki, hóde morotfuaindóttun aró maiyafuain beci, maiyafuaindóttun aró gurafuain beci. Te añára beggúne e hotágan zani, ekkán ekkán góror mazé duwá, tinnúa, fañssúa, háttúa fuain ókkol táke. Ei hísafe maiyafuaindóttun aró ki beci ze? Fuain beci. Hé hísafe maiyafuaindór kul ziyán asé yían bóle gurafuaindór foóila modorosa ze. Maiyafuaindór kulor mazé gurafuain falana óiye ze. Maiyafuain hódinore bútorolla banaiye. Héen óile maiyafuain bútore tákiyóre maiyafuainde kiyóre falana goré? Fuain ókkolore falana goré. Cóhar tó haze hormor silsilar mazé dina din bór góror baáre táke. Raitta góror mazé aiyé, kiyé moorottó táiyer, kiyé ecárottó táiyer. Aái mogor ekkiní gorí fuaingínore ek nozor dehíle dehér, no dehíle no dehér, ecár nuwás córif foran gúm zai féler. Yar baade fójoror nuwás córif foran hoçé zargói, hamor mazé niyoli zargói. Hé hísafe fuainde har suúbot lon no far, bafor suúbot lon no far. Ekkána gorí raitta olop faileyó bafor híyanor mazé gúm zai zagói. Hé hísafe dinot, raitot, házir nai, biín nai, fuaye har suúbot far, mas suúbot far. Hétolla fua bonon ar de no bononor sobse ek lomboror zoriya óilde ma asé. Duniyar mazé zedún buzurg ókkol boinné, Abdul Kader Jilani rahmatullah alair cokolor mazé óile ók íba, Junaid Bogdadi rahmatullah alair cokolot ók, Allama Sirri Sokadi rahmatullah alair cokolot óile ók, Muinuddin Cisti rahmatullah alair cokolot óile ók, Allama Boktiyar Kak rahmatullah alaih zibáye duniyat táite Allar kuduroti gabi hána háiye íbar cokolot óile ók, hín beggún buzurg bonor mazé har hát asé? Mar hát asé. En óile goiyáke fua uggúa zodi hóraf óiye de óile ek lomboror asami bonibo de ma asé. Háire, yián hoitó saidde, to ma zodi nekkar adde dindar boinne de óile, fuaye bóle nekkar adde ki bone? Dindar bonese. Kiyá mar asor fuaindór héçe fara. Kitab mazé lekédde, "Khorbuza, khorbuza se rong pakarta hai." Hodún kesa, ail samola khorbuza, kesa khorbuza. Híndore bóle fana khorbuzar fuañti bóle makiyóre rakíle, fana gínor subotor zoriya bóle kesa gíne bóle rong dóri zagói. Khorbuzaye bóle khorbuzattú rong fakoré. To bái dustó buzurgó, fol furut ókkolor bútore zodi ek gínor asor arek gínor mazé farai dóre, insanor asor ek gínore arek gínore no faraibó ze? Hámaka faraibó. Gair mahasus torikar ore. Maincé híz gorí no fare de, íti no fare de, héndilla torika loiyaré bóle ezzonor asór ar ezzonor héçe fara. Tó bái dustó buzurgó, hé hísafe gura fuaindóre dindar adde nekkar banaibar sobse boro zoriya óilde ek lombor ma, ma. Gura fuain nekkar bonibó de, ma nekkar óiye de óile ek to ki mar subotor zoriya nekkar bonibó, ar dusára hotá óilde ma zodi dindar nekkar óiye de óile, maye fuare nosiyot dibo, maye fuare taalim dibo, híyanor zoriya fua ki bonibó? Nekkar adde dindar bonibó zi. Aiccá, onora hoó sai. Maiyafuain adde gurafuain zettót mazé duniyar mazé dindar adde nekkar boni zaibó goi, ar duniyar mazé boddin baki táibo de hodún morotfuaingín. Maiyafuain adde gurafuaindóre zodi ek sári goré de óile híyar tin bákor, sair bákor, fañs bákor, ek bákor de morotfuain no óibo. Hén óile duniyar mazé beci madud ecán gonacúna manúic ki táibo de, bodkar táibo de. Héçe morotfuaindór bútore 100 fisót morotfuain bodkar no hoó. Héçe yó to bout nekkar asé, kissú kissú bodkar diri. Hén ódde óile duniyar mazé bodkar ebbe bilkúl baki yó no táibo. Hé hísafe maiyafuain hodinottún nekkar adde dindar bonannar beci zoruri, beci zoruri. Maiyafuain nekkar adde dindar bonibar bóle hoekkán torika asé. Maiyafuain dindar adde nekkar banaibólla tesar ekkán zoriya, tesar ekkán usila híyan óilde maiyafuaindór jomaat ókkol. Maiyafuain ókkolóre 3 dinolla, 10 dinolla, 40 dinolla Allar rastar mazé niyalon, nizor muharramator fuáñti. Maiyafuain ókkolóre nizor cóoharor fuáñti, nizor bafor fuáñti, nizor báiyor fuáñti, nizor héndilla dhoóñr dhoóñr fuain táile fuaindór fuáñti. Te héndilla de asé muharramat ókkolór fuáñti Allar rastar mazé niyalon. 3 din lóti start goríbo, 3 din, 3 din, tin motto giyé de óile híbaye cóuta baror mazé 10 dine zai faribó. 10 din, 10 din ebbar duibar giyé de óile híba de asé cillalla zai faribó. Héen gorí gorí maiyafuain ókkolóre dindar adde nekkar banon. Zendilla din yián añárálla zoruri, endilla din yián maiyafuaindólla yó zoruri ze. Din yián cíkon zendilla añárálla zoruri, endilla maiyafuaindólla yó zoruri ze. Dinor de asé, fura hoilé kurbani mujahada. Din yián añárar bútore hásil óibo de kurbani mujahadar zoriya. Hedayot fainna añára kurbani mujahadar zoriya. Kurbani mujahada zendilla añára morotfuaindóttu diya foré, maiyafuaindóttu diya foré. Dawotor zimmadari yián zendilla morotfuaindólla, héndilla maiyafuaindólla zimmadari ze. Allah taala formadde, "والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض." Mumin morotfuain, mumin maiyafuain, baaz baaz kiyór dustó. Allah taalar ekkán dustur asé de, Allah taalaye jonnotor tozkara goijjé de óile fuáñti jahannamor tozkara goríbo. Eçé hontú Allah taalaye kafer ókkolor tozkara goijjé de óile, eçé hontú mumin ókkolor tozkara goré. Hotá buijjó né ziya? Yar age Allah taalaye munafek ókkolor tozkara goijjé, munafek ókkolor thíkanar babote hotá tará hoiyé. Yiántu añí bade Allah taalaye "تعرف الأشياء بأضدادها." Ulama keram ókkole lekké de, cis hoóde yián ekkán arekkánor zid ziyán asé, yiánore zikir goríle cis hoóde yiánore sina za de. Ya zettót mazé munafek ókkolor tozkara, hítarar akhlak, hítarar sefat, tarar de asé notija, hínor babote tozkara goijjé, hítarar mukabela Allah taalaye eçé hontú mumin ókkolor tozkara gorér, mumin ókkolor de asé sefator babote tozkara gorér, mumin ókkolore Allaye ki enam ókkol dibo de, hínor babote tozkara gorér de. Te Allah taala mumin ókkolor forisoy didde munafekor khelaf. Mumin haré hoó, "والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض." Mumin morotfuain, mumin maiyafuain, baaz baaz kiyór hoóde dustó, ezzon arezzonor dustó. Mumin morotfuain, mumin maiyafuain, maiyafuain maiyafuain liyóre dustó, morotfuain morotfuain liyóre ki ze dustó. Dustó ókkole, mumin morotfuain maiyafuain, mumin ezzon arezzon liyóre dustó óiyore tará ki goré de? Dustór ki ham? "يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر." Dusti anar sobse foila zimmadari bóle amr bil maruf nahi anil munkar. Añí zodi uggúa maincór lói dusti ana gorí de óile añár foila zimmadari bonibo de íbare bála hamor hukum gorón, bura hamottú mana gorón. Añár bibi zodi ar uggúa maiyafuar lói dusti ana goijjé de óile íbar foila zimmadari bonibo de íbare amr bil maruf nahi anil munkar gorón, bála hamor hukum gorón, bura hamottú mana gorón. Yían dusti ana gorí de kiyólla? Duniyalla. Dusti ana gorí de kiyólla? Bafe zaibolla. Dusti ana gorí de kiyólla ze? Bimahól amma gúrte zaibolla. No, Allah taala formadde dusti ana goríba de mumin mumin lói dustó, morotfuain morotfuain lói, maiyafuain lói maiyafuain lói dusti ana de, goré de, dusti goré de kiyólla? Dusti anar foila zimmadari óilde amr bil maruf nahi anil munkar. Bála hamor hukum goré, bura hamottú mana goré. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض. Mumin morotfuain, mumin maiyafuain baz baz kiyór dustó. يأمرون بالمعروف, ítara bála hamor ki goré ze? Hókum goré. وينهون عن المنكر, bura hamottú ki goré? Mana goré. ويقيمون الصلاة, tin lombor ma tará ki goré? Nomazoré kaim goré. ويؤتون الزكاة, sair lombor ma tará zakatoré ada goré. ويطيعون الله ورسوله, fañs lombor ma de tará Allar etaat goré. Só lombor ma de tará Rosulor etaat goré. Etaat mani hókum manon. Etaat mani order manon. Hítara Allaye goittó hoiyé de ham ín bekkúnoré tará gorí za. Fañs lomboror sefat yián. Só lomboror sefat óilde taráre Rosule zedún ham goittó hoiyé hín bekkúnoré tará gorí za. Iín óilde mumin ókkolor sefat. Yar age munafekor sefat boyan goijjé, eçé hottú kiyór sefat boyan gorér? Mumin ókkolor sefat boyan gorér. Añárar Mongdur morkozor zimmadar Moulana Abdul Jalil sáb, híbaye ebbar Mongdur juçor mazé boyan goijjíl ayat íba loi. Híbaye ekkán karguzari diyé de, híba bóle Foira Bazar ne Cáb Bazar, mottú gom gorí monot no forer. Héçe goi tará jomaat loi giyé de héçe, tará mosturator babote mehénot goijjé de héçe. Héçe dhoóñr Foira Bazarot asé de ne Cáb Bazarot bodda ekkán modorosa asé de. Dhoóñr dhoóñr moloi ókkol accíl de. Foira Bazar ne? Toi itarar héçe bóle modorosar ustad ókkol beggún aiccé. Aiyóre bóle ibáre fusár gorér de hoóde tuáñra maiyafuain ókkol jomaatot niyala din hoçé faiyó? Molla Abdul Jalil sábe hoóde bóle Kuranot faiyí. Hoóde hoó, ayat ibá bóle foijjé Molla Abdul Jalil sábe. Héçe bóle uggúa dhoóñr moloi sáb asé, íbaye tofsir foráito, Kuranor tofsir. Íbaye hoódde, derir wakiya mottú gom gorí monot nái, mui 10 bosór ne galoban 12 bosór mui Kuranor tofsir forór modde ayat ibá mon nozorot gela no foré. Íbaye bóle juab dedde. Toi bái dustó buzurgó, manúic ókkolottún zehen no táile, híyal no táile, demak no táile híkka nozor mano foribó. Galeban añárar tobligor murubbi Soiyed Ahmad Khan sáb rahmatullah galeban íbar wakiya faiyóm mui kitabor mazé. Híba de asé mani Saudi Arobor mazé tobligor murubbi zimmadar accíl íba. Híba bóle ebbar tobligor boyan gorédde héçe Arobi ókkol asé. Arobi ókkol, Arobi Modinar Universityr bóle boro boro cék ókkol asé. Íba hoódde dawot dibar cómot mazé okto cónas, mouka cónas, morodom cónas ín táa foribó. Yáni manúic siniyóre dawot diya foribó. Okto siniyóre dawot diya foribó, hálot buzi dawot diya foribó. Híbaye dolilor mazé uggúa hádis pec goijjé. Hozorot Abu Huraira roziyallahu anhur uggúa hádis asé to. Allar nobiye formaiyé de, zine ki la ilaha illallah jonnotor mazé dakhil óibo. Hozorot Abu Huraira hoódde, ya Rasulullah, mui íbar babote maincóre kúcxobori dim mane, Allar nobiye kúcxobori dibolla de feçáibo. Allar nobiye nicánar touror bóle ekkán ki diyé? Nobir zuta diyé híbare. Yián mon nicára mani wake mottor fottu tuñí de asé maincóre kúcxobori dito zodi adar ekkán dolil. Ta Abu Huraira giyé de héçe muúntu lou foijjé de Hozorot Umar roziyallahu anhu. Ezatto mane maincóre dawot der. Kolma foijjé de bóle manúic sida hoçé zaiboi? Jonnotot zaiboi. Hozorot Umare bóle ibare sina zai gúca uggúa maijjé ekkore, ibá bóle ikká gori fori giyé goi. Ta aiyóre Allar nobire hoiyé. Ta Hozorot Umar hoódde, ya Rasulullah, sida kolma foijjé de óile jonnotot zaibo hoilé manúic ókkole kolma foijjé de yíanoré théng tuli di boi no táibo né? Maincé ar amol goríbo né? Etolla hálot buzí ore dawot diya no foribó né? Etolla ibare gúca maijjé de. Ta Allar nobi ar kessú no hoó. Te yíantu buzá za de Hozorot Umare e hotágan hoitó saádde, maincóre hálot buzí ore dawot diya foribó. Toi jamiyar mani Modinar University loi uggúa cék íba hoódde tuñí de asé mani hálot buzí dawot diya foribó de híyan hon ayatottún hon hádisottu tuñí niyalaiyó de híyan hoçé asé? Hén hoiyóre Soiyed Ahmad Khan sáb rahmatullah alaihi hádis ibá foijjé ibáre dahái. Hádis ibár mazé boyan gorédde no né? Cék, jamiyar de asé cék íba hoódde bóle mui Muslim Córif, ibá Muslim Córifor hádis. Mui Modina Universityr mazé Muslim Córifor mazé aziya 12 bosór óiye, kintu hotá yián mor zehénor mazé no aiyé. Te bái dustó buzurgó, yián Allaye mehénnot mujahada goré de rasta yiánor mazé hítarar zehénot dilor mazé Allah taalaye dháli di diyé. Bái dustó buzurgó, Allah taalaye nomaz foribálla hoiyé, Allah taalaye zakat dibálla hoiyé, Allaye hój goríbálla hoiyé. Hín beggúnor mazé Allaye morotfuaindóre hétab goijjé dé. أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأتموا الحج, wagera wagera. Lofzó óile morotfuaindór lofzó ainné dé, héçe maiyafuaindór nam nicán, maiyafuaindór lofzó no ané. Kintu morotfuain hódin asól, maiyafuain hódin fora, asólor zikir goríle fora zikir gorá no foré, hétolla morotfuaindóre hoiyé dé, héçe bútore maiyafuain goillá, hétolla maiyafuaindóre alok gorí zikir gorá no foré, no goré. Kintu dawotor ham yiánor mazé Allah taalaye morotfuaré alok gorí zikir goijjé, maiyafuaré alok gorí zikir goijjé. والمؤمنون, mumin morotfuain, والمؤمنات, mumena maiyafuain. بعضهم أولياء بعض, baaz, baaz kiyór dustó. Morotfuaindóre maiyafuaindóre alok gorí zikir goijjé. Tó dustó hoiyaré dustír hók ki? Ek lombor mazé amor bil maruf, bála hamor hókum gorá foribó. Bála hamor hókum gorá foredde maiyafuain, maiyafuain dustó óile hítarattú hítararé dawot diya foribó motozadi. وينهون عن المنكر. Maiyafuain, maiyafuainore dustí no goijjé óile hítarattú hítararé bura hamottú mana gorá foribó. Yar bade hítara nomaz kayem goríbo, yar bade zakat ada goríbo, yar bade Allar etaat goríbo, yar bade Rosulor etaat goríbo. Yar bade Allah taala formadde, أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. E ze morotfua, ze maiyafuainde e sówan ham goríbo. Sówan ham ki ki ze? Ken hoó ze? Sówan ham ki ki hoiyé de ze? Salam mane. Bála hamor hókum. Salam mane hotá hoó óile mane. Ek lombor ma bála hamor hókum. Dui lombor ma bura hamottú mana gorá. Tin lombor ma nomaz kayem gorá. Sair lombor ma zakat diya. Fañs lombor ma Allar hókum mana. Só lombor ma Rosulor hókum mana. E sówan ham zará goríbo, hítararé Allah taala hítara címone formadde, سيرحمهم الله عن قريب. Allah taala formadde beci deri nai, an korib Allah taala hítararé rahám goríbo. Ó bái dustó buzurgó, Allar rahámot sára honikka jonnotot zai no faribó. Huzur sallallahu alaihi wasallam foijjonto bóle Allar rahámot sára hoçé zai no faribó. Jonnotot zai no faribó, jonnotot zaibolla har uggwá maincóttu Allar rahámotor zorurot óibo. E sówan ham ín gorí dile Allaye ki goríbo de? Rahámot goríbo de. إن الله عزيز حكيم. Allah taala zobordos ar Allah taala hékmot wala. Allah taala e rahámot gorí jonnotot de dóri honikkattú rukibar takot nai. Allaré mana goríbar takot nai. Allaye haré hondilla gorí rahám gorá foré, haré hoddúr rahám gorá foré, haré hondilla gorí jonnotot diya foré, Allaye behétor zane nizor hékmot mozin Allaye gorí buzé. Yar bade bana hé dúr loi aré buz no zai. Ze mumin ókkole e sówan sefat zuraiyé, ínor sombonde Allah taala tarár enamat ókkolore Allah taala zikir gorér. وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم. Yián mazé Allaye enam ókkolor tazkara gorí diyé. وعد الله المؤمنين والمؤمنات. Allah taala ye wada goijjé, hár loi, yar age kiyór hotá hoiyé? Mumin morotfuaindór hotá hoiyé, yar bade mumin maiyafuaindór hotá hoiyé. Toi yar bade Allah taala formadde, Allah taala ye wada goijjé hár loi, mumin morotfuain loi ar mumin maiyafuain loi aré. Kiyór wada goijjé de? Jannatin. Ki dibo de bái? Jannat. Jannat. تجري من تحتها الأنهار. جنات تجري من تحتها الأنهار. En en jonnot ókkol dibo buli wada goijjé. Ze jonnotor nise nise bóle nahár ókkol ki ze? Jari. Jonnotor nise nahár jari on mani jonnot maze maze, maze maze gura gura sóra ókkol, gura gura de asé mani nali ókkol táibo diri ziya. Nahár tákon iyanor maana ze jonnotor maze tuáñre dibo, zere bagat ókkol táibo, iín hámica hámica cúai no zaibo goi. Hámica hámica iín fíçi ói no zaibo goi. Hámica hámica iín mori no zaibo goi. Tottaza táibo, turutaza táibo. Zendilla de asé, baira de asé, añára dán keti ókkol gorí de, oinno sobzi keti ókkol gorí de, ail mikká moza goi, saite cúndor lage. Endilla hámica zindigi bór iín turutaza táibo, fottí zubo. Endilla jonnot ókkol dibo, ze jonnotor nise nise nahár ókkol ki asé, zobái jari asé. وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها. Hítara héçe hámica hámica táibo. Hon tará? Ze mumin morotfuain, ze mumin maiyafuain nizor zindigir maze sówan sefat ainné, hítarare Allah taala ei jonnot dibo. Ze jonnotor nise nahár ókkol jari táibo, hítarare hotodin bade tún niyalai fela zaibo malla, hé. Hámica hámica héçe táibo. Abadul abad héçe táibo ze. ومساكن طيبة في جنات عدن. Eddúror maze Allaye bosno gorér. Ítarare to jonnot dibo dibo. Yar bade tarare bóle masakine toiyeba dibo. Jonnote Adenor maze. Masakine toiyeba dibo jonnote Adenor maze. Uggwá rewayetor maze aiccé de, jonnot ókkolor bútore sobse uttom jonnot bóle Jonnotul Aden. Arek rewayetor maze endilla aiccé de, sobse behétor jonnot Jonnotul Ferdous. Abar Jonnotul Adenor sombonde endilla uggwá rewayet aiccé de, Jonnotul Aden bóle, jonnot bóle ziyán sobse bice bic, maze maze ziyán asé, yíanor hoóde Jonnote Aden hoó. Mani Jonnote Adenor maze tarare masakine toiyeba dibo. Masakine toiyeba dibo ze. Jannate Aden mazé, masakine Toiba hoilé añára zehén mazé ki aiyér hon óibo? Íba uggúa gula fálla. Ayat íbar tofsiror mazé, Tofsire Jalalain hoiyaré doura foribár agor bosór uggúa tofsir fora. Tofsire Jalalainor mazé yiánor sombonde uggúa hádis aiccé ze. Hádis íba óilde, سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن قوله تعالى: ومساكن طيبة في جنات عدن. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam tún bóle fusár gorá giyé, "Ya Rosulallah, Jannatul Adenor mazé Allah taala ye masakine toiyeba dibo hoódde, yián ki cis?" قال, huzur sallallahu alaihi wasallam formadde, "قصر من لؤلؤة." Hoódde lulu fattór lói banai de endilla ekkán building. في ذلك القصر سبعون دارا من ياقوتة حمراء. E building yiánor mazé bóle 70 gán bóle gór asé, lal yakut fattór lói banai de endilla gór asé. وعلى كل دائر سبعون بيتا من زمردة خضراء. Yar bade fottí ekkán góror mazé bóle 70 gán, 70 gán kamara asé, ail zumurot fattór lói banai de endilla kamara asé. Añára lulu fattór no sini, yakut fattór no sini, zumurot fattór no sini, añára fúinni de. Añárar muúntu hoilé mane adáiyare sindi foriso diya fana bodi ri. Uggúa bóle adáiya. Ek góror mazé sindi gaitto ba héçe giyé. Toi eçiyar decór mazé inore kir hoó diri, añárar decór mazé sindi hoito. Becbak dulloi bana di hísabe inor cokol hondilla mikká mo? Dhola. Dhola mikká mo uwa. Toi kissú kissú zagar mazé miçá loi banaile ekka lal mikká mo rong, noóile becbak dhola ó. Ehón adáiya to sindi no sine, adáiyare hoódde bóle sindi hábi ne, hoódde sindi hondilla. Itara hoódde bóle, itara adáiyare keéngorí foriso dita ba, sindi hoódde dhola, dhola ar iyan hoiyé. Híte to hono dhola no deké, hoódde dhola hondilla, hoódde bogar dói. Híte to hono bogai no deké, hoódde boga hondilla. Itare keéngorí foriso dita ba, hoó iba bóle engorí dahaiye, áttan dóra di, bogla ese hén hoiyé bóle. En dóri sa, ite engorí dóri sa bóle, "نہیں، نہیں، یہ میں کھا نہیں سکتا، یہ اٹک جائے گا گلا میں۔" Yá yó adáiyare ki foriso diye fana bo? Boga. Mani motamuti bicí kimoti fattór ókkol, bicí dami fattór ókkol, inore lulu fattór, yakut fattór, zumurut fattór hoó diri añára no dekí. Allaye zodi añárare jonnotor mazé dile, incáallah Allaye 100 fisót añárare jonnotor mazé dibo. Dedde óile incáallah héçe zane añára dekíyum de. Masakine Toibar sombonde foriso dedde zuwa. Masakine Toiba hoóde ki ze? Lulu fattór loi banai de endilla ekkán bóle ki ze? Building. Ekkán ki ze bái? Building. Building yiánor mazé ki asé ze? Lal yakut fattór loi banai de héndilla 70 gán gór asé ze. Lal yakut fattór loi banai de héndilla 70 gán gór. Ehá fottí ekkán góror bútore ail zumorot fattór loi banai de héndilla 70 gán, 70 gán kamara asé. Fottí ekkán góror bútore 70 gán, 70 gán kamara asé. وعلى كل بيت سبعون سريرا. Ehá fottí ekkán kamarar mazé bóle 70 gán, 70 gán falong ze. Fottí ekkán kamarar mazé 70 gán, 70 gán falong ze. وعلى كل سرير سبعون فراشا. Ehá fottí ekkán falongor mazé bóle 70 gán, 70 gán bicúna ze, bistara. Ekkán ekkán falongor mazé 70 gán, 70 gán bicúna ze. وعلى كل فراش زوجة من الحور العين. Fottí uggúa uggúa bicánar mazé bóle uggúa uggúa húra ain asé. Uggúa uggúa bicánar mazé uggúa uggúa húra ain asé. Yar baade eddur húra ain sombonde eddur aiccé. وفي رواية, arek rewayetor mazé aiccé de, ekkán lulu fattór loi banai de héndilla ekkán building. E building yiánor mazé lal yakut fattór loi banai de héndilla 70 gán gór. Fottí ekkán góror bútore ail zumorot fattór loi banai de héndilla 70 gán, 70 gán ki ze? Kamara. وعلى كل بيت سبعون مائدة. Fottí ekkán kamarar mazé bóle 70 gán, 70 gán dostorhán asé. وعلى كل مائدة سبعون لونا من الطعام. Fottí ekkán dostorhánor mazé 70 kisimma rongor, 70 kisimma zator bóle hána ze, 70 kisimma hána ze. Eddur foijjonto hádis ziya. Yar baade Moulana Tarik Jamil sábor boyanor mazé faiyí de, ويؤتى المؤمن من القوة ما يأتي على ذلك كله. Allah pak tabaraka wa taala mumin ókkolore bóle eddur takot, eddur kuwot dibo de, e tamam húr iín loi aró subot gorí fare de, e tamam hána iín hái fare de, ek dinor mazé Allah eddur takot uggúa jonnoti maincóre dibo. E hádis ibá mui faiyóre baade hádis ibá sóhi né, golti né, hoddúr tahkik goríbolla añára Rangabali zibá Moulana Cobbir sáb asé, Moulana Cobbir sáb, zibá Tombazar Amir sáb rahmatullah alaihir modorasar mazé íba mori baade dubara Buhári foraibálla logil. Te añárar tobligor murubbi dui motto bole íba sal lagaiye boro hásti, bout kitab ó likí zuwa, íbare dahaiye morar. Íba bicí dua goijjíl, molla íba hoódde hádis íba tuwar modde mui bicí deri ór, enken mouka muzin faila bang hoi bicí dua goijjí de íba. Toi hádis íba Jalalain Córifor mazé likí asé. Hádis íba añára hísab gorí saiyí de, toi hánar laine biyar baade de asé, húror laine añára hísab gorí saiyí de, uggware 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 zorob di di, 2 kurul 40 lak 10 házar húr bone, 2 kurul 40 lak 10 házar kisimor hána bone ze. Hén óile Allah pak tabaraka wa taalaye masakine toiyeba dibo de híyan, mani ekkán bilding dibo de híyanor mazé 2 kurul 40 lak 10 házar húr táibo, 2 kurul 40 lak 10 házar kisimor hána táibo. Uggwá jonnoti muminore Allah taalaye dur tagot dibo de, ek binnár mazé íbaye 2 kurul 40 lak 10 házar húr loiyaré suhbot gorí faribó, 2 kurul 40 lak 10 házar kisimor hána hái faribó. E há onora hoó sai, añára bana Allar rastar mazé niyori no farir de kiyólla? Añára sirif duniyar mittha húr inor muhabbotor zoriya niyori no farir de ze. E duniyar mittha gór inor muhabbotor zoriya niyori no farir de ze. Añárar mittha gór, mittha húr inor hono hakikot asé? Allar inor mukabalar mazé ze. Bái dustó buzurgó, endilla masakine toiyeba jonnot anor mazé Allah taalaye haré dibo de. Ze mumin morottor maiyafuainor bútore soban sobat in táke. Allah taala formadde híyar baade, "ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر." Yar baade Allah pak tabaraka wa taala manúic inle razi óibo. Allah taala manúic inle ki óibo? Razi óibo. Allah taala formadde, "ورضوان من الله", Allar torfottún banda ókkol loi añí razi óiyi hoi Allaye rozamondire, razi óiyi hoi hoón na niyan óile akbor. Akbor mani beggúnottún aró bodda. Allar niyamot ókkolor bútore beggúnottún aró bodda niyamot óile Allah bole razi ón. Uggwá hádisor mazé aiccé de, Allah pak tabaraka wa taalaye bole jonnoti ókkolor fusár goribo. يا أهل الجنة, ó jonnoti ókkol, هل تريدون أن أزيدكم, hóde mui tuáñrare aró kessú bec doonnanore tuáñra soó né? Tuáñrare za kessú niyamot diyóm hín baade aró kessú doonnanore tuáñra soó né? Bonda ókkole bole juab dibo de, "Ai Allah, ألم تبيض وجوهنا, tui añárar ceherare foón no gorós né? ألم تدخلنا الجنة وتنجينا من النار, ai Allah, tui añárare jonnotor mazé dakhil no gorós né? Jahannamottú nejat no dos né? Yáni tui añárare jahannamottú nejat diyós, jonnotor mazé dakhil goijjós, añárar cehera foón de niyamot añárare diyós, añárattú aró ki laibo bondú?" Te Allah taala formaibo de bole, "Ó bonda ókkol, mui tuáñralla hámica hámicalla razi ói giyóm goi, فلا أسخط أبدا, hámica hámica mui tuáñralla naraz no ói." Cúnaice jonnoti ókkole e kúcxobori yián fúniyore bole endilla kúci óibo, endilla kúci óibo de, jonnot ar oinno hono niyamotor ziyara bole dur kúci no óibo. Kiyá? Allah taala Kuran mohór mari diyé de, tuáñralla hámicalla bole mui kúci ói giyóm goi, razi ói giyóm goi, ar hámica tuáñralla naraz no ói. Hétolla Allah taala formadde, "ورضوان من الله أكبر، ذلك الفوز العظيم." Allah taala formadde, óde yián óilde sobse boro kamiyabi. Añára buijjí de no, duniyar mazé añára faiyí de iín añára óilde boro kamiyabi. Añára duniyar mazé meçi faiyí, meçir mukabalar mazé beçi faiyí, añára de asé duniyar mazé bout beci mehel fektorir malek boinní, duniyar mazé bout duandarar malek boinní, bout kimoti cúna cañdir malek boinní. Bos, yián añárar boro kamiyabi, añára hén buijjí no. Allah taala formadde, "ذلك الفوز العظيم", yián óilde sobse boro kamiyabi. Manúic zettur, manúic zettor, manúic mozin hotá zuwa. Gura fuainde zodi dhoóñr hoódde yián hottór óibo. Gura fua uggúa góror mazé duñri di aiccí, hóde ettór no mas uggúa dekkí de Neruwal bazaror mazé. Maye fusár gorédde, hóde hottór, hóde ettór. Íba dhoóñr niki? Óttu zodi dhoóñr maincé hoódde niki, hóde ettór no mas uggúa dekkí de, hóde hottór, hóde 40 fut óibo dhoóñr. Manúic mozin hotá endilla ówa. Yá yó Allaye hoódde, yián óilde boro kamiyabi. Allar zate zodi hoóde óile boro kamiyabi, yián hottór kamiyabi óibo ze, ettór kamiyabi ar nái uddúa ar. Bái dustó buzurgó, ayat ibáttu keliyarli buzá zadde, maiyafuain ókkol Allar rastar mazé niyoli fare, niyolon nan ítarar zimmadari yián asé. Zettór mazé Hozorot ji Moulana Iliyas rahmatullah alaihi maiyafuain ókkol Allar rastar mazé niyalaiyí. Ham yián to Mewatottú cúru goijjé. Iliyas rahmatullah alaihir uore manúic ókkole bóle eteraz gorá cúru, eteraz goijjé de hondilla, hóde Moulana Iliyas sábe maiyafuain ókkol kiyólla beggún gottú niyalai féler. Engorí eteraz goijjé. Hozorot ji Moulana Iliyas rahmatullah alaihi juab diyé de bóle, hóde mui hoçé maiyafuain niyalaiyum? Ó to foila nikol cuke hé. Maiyafuain mui niyalaibar age lóti niyoli giyé goi. Bolke mui hítarare zaga bodoillóm de. Tuáñra niyoli de zaga hínot no zaiyó, zaga inot zo. Añára Mewator mazé beggúne cilla lagaiyí to. Mewator mazé dekkí to. Maiyafuain ókkole baár kúle aksor issá ham goré ze. Mewator maiyafuain de baár kúle zedún ham goré, beggún maiyafuain de goré de aksor issá. Héen óile maiyafuain agore de gottú ki giyé goi, niyoli giyé goi. Hozor ji formar de niyalaiyé de mui no, tará agottú de niyoli giyé goi. Bolke mui taráre zaga bodolilám de, tuáñra duniyar lainot no zaiyó, dangura no zaiyó, tuáñra górot zo, talimor zagat zo. Héçe zaiyóre din cíko goi, mui zaga bodolilám de. Bái dustó buzurgó, eçé Jommur mazé yó añára to foóila no aiyí, foóila aiccé de ítara dikká malla añára Rohingya maiyafuain ókkol dorbodor, beforda teforda ekkíka niyala ola goittó bóle hoór. Baad me maiyafuaindor zibá ziyán de asé, mosturator de asé, mani jomaator híyan asé, híyan niyalaire mehénot goittí goittí maiyafuain asté asté bútore forda, bútore góli de zo. Foóila bicí beforda accíl hoór. Te añí aiccí de thaimor mazé Moulana Ilias sábor falator mazé, óde uggúa mufti sáb añáre nuwaz sori dóri félaiye. Óde tuáñra maiyafuain niyala din hoçé bái. Te añí ibáre hoóidde, e duniyar mazé, ehónor zomanar mazé sobse boro mufti honnúa? Fura duniyar hotá hoóidde ze, fura duniyar mazé, ehónor zomanar mazé sobse boro mufti honnúa? Sheikhul Islam Mufti Toki Usmani sáb, zibá furusi mulukor mazé asé. Híbaye fotuwa diyé mustakil maiyafuain Allar rasta mani niyoli faribó. Te hétolla niyalai diyé hoiyóre híba cum mari giyé goi, nizam mari dekké ze. Bái dustó buzurgó, maiyafuain Allar rasta mazé niyoli fare de híyanor babote uggúa kitab likké. Fura duniyar ekkán boro jamiya, ziyán furusi mulukor mazé asé, Darul Ulum Diyobon Sani, Akura Khatak. Héçe, híyanore Diyobon Sani hoó ze. Híyanottún kitab likké, kitab híbar nam óilde Tobligi Masturat se Ezalaye Shubahat. Híbar mazé bicí bicí boro boro dhoóñr dhoóñr hoóggua muftir de asé fotuwa, mustakil uggúa kitab boni giyé goi. Híba yó asé ze. Ar uggúa kitab likké añárar Rangabarir Moulana Shobbir sáb, Muddazilluhul Ali. Allah híbar háyatot, sehátot, umoror mazé kúb bicí borkot douk. Tazkaraye Foiz hoiyóre Tambazar Ansar rahmatullah alaihir sowane hayat likké diyé. Híbar mazé híbaye maiyafuaindor mosturator zeman niyoli fare de híinor bicí bicí fotuwa ókkol híbaye joma goijjé ze. Híbaye de asé de cápiyóre aiccé. Mosturator jamator babote añí uggúa likkí ze kitab. Tobligi Masturat ki Islah o Torbiyot hoiyóre. Toi tokriban 200 sófa foijjonto asé, bolke tuáñra kissú zair asé. Ekkán óilde furusi muluk, ekkán óilde Hindustan, ekkán óilde Bangladec, ekkán óilde añárar Borma. E sair dec iín ziya, guiyake iín añárar ajomor elomor guñça morkoz ziya iín. E sairgán decór dhoóñr dhoóñr bodda, bodda bodda doccán modorosa. E sairgán decór dhoóñr dhoóñr bodda doccán modorosar 23án foijjonto fotuwa híbar mazé añí joma goijjí. Masturat ki Islah o Torbiyot híbar mazé ze. Fura duniyar mazé Islami University óilde ziyán Jamia Azhar asé Misiror mazé híyan ze. Islami University fura duniyar mazé héttor ar nai ze. Jamia Azhar hoiyóre ze. Te Hindustanor ziyán Darul Ulum Diyobon asé, yián óilde Hindustanor bóle Jamia Azhar. Bangladecor mazé ziyán Futia Hathazari asé, hás gorí, híyan óilde Bangladecor bóle Jamia Azhar ze. Hindustanor Mufti Mahamud sáb, zibáye Fotuwa Mahamudiya likké 31 jildor mazé. Híbar zomanar mazé híba furusi muluk, endilla India, endilla Bangladecor zedún muftiyane keram ókkol añárar nozor mazé ehón asé. Hoek bosór bútore mori giyé goi, iín beggúnor ustad accíl Mufti Mahamud sáb. Híba óilde hé zomanar mazé sobse boro mufti, híbaye tokriban sówan foijjonto híbar fotuwar mazé mosturator zeman niyoli fare de híyanor babote fotuwa likké ze híbaye. To bái dustó buzurgó, Bangladecor sobse boro modorosa óilde Fotiyar de Hathazari ze. Hé modorosar diniyanottún ejazot diyé maiyafuain mosturat niyoli faribo de híyan ze. Ehónor zomanar mazé fura Hindustanor mazé sobse boro mufti asé de, utor fañs mufti ze. Hér utor añárar de asé mani Boli Bazaror Mufti Shobbir sáb zibá asé, zibáye Fotuwa Kasimiya likké, 26 jildor mazé. Híbaye héçe de asé maiyafuain mosturator jamator mazé niyoli faribo de híyan. Kessú usul ar de shoraitor sáñte híbaye héçe likké ze. Yar bade añárar Arkanor mazé, añárar zomanar mazé, isli añára boijjí de zomanar mazé, boro boro Kuran ar de hádisore beggúnottún beci murhaire buijjíl de híba óilde Hazroti Moulana Abdus Subhan sáb. Moulana Abdus Subhan sáb Darul Ulum Deobonottún tofuk ar de gundú loi gil de enuggúa manúic. Híbar fotuwa asé mustakil, híbaye fotuwa diyé de maiyafuain ókkol Allar rastar mazé jamator mazé niyoli faribo, híyan honó cók cuba nai. To bái dustó buzurgó, hé hísabe maiyafuain niyoli faribo yó, maiyafuain niyolon nan beci zoruri yó. Maiyafuain zodi niyoli de óile Allar rastar mazé maiyafuain húde dindar ar de nekkar bonibo, maiyafuain dindar nekkar boni de óile fuain dindar nekkar bonibo, Fuain maiya dindar nekkar boinné dé óile, maiyafuain dindar nekkar boinné dé óile, góror mazé morotfuain asé dé óile, iín dindar adde nekkar bonibar ekkán zoriya bonibó. Maiyafuain hodin morotfuain nekkar adde dindar bonibar zoriya. Allah pak tobaraka wa taala more adde onoráre beggúnore hotá buzíyore amol goríbolla Allah beggúnore toufik enayet formouk.